Buca Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü olarak ev ve iş yerlerinizde özenle ayırdığınız geri dönüşüm malzemelerini toplayarak kendi tesisimizde ayrıştırıyor ve geri dönüşüm sürecine kazandırıyoruz. Plastik, cam, metal ve kağıt gibi geri dönüştürülebilir atıklar uzman ekiplerimiz tarafından kontrol edilerek türlerine göre ayrılıyor ve lisanslı geri dönüşüm tesislerine gönderilmek üzere hazırlanıyor. Bu çalışmalar sayesinde doğal kaynakların korunmasına, atık miktarının azaltılmasına ve daha temiz, daha yaşanabilir bir çevrenin oluşturulmasına katkı sağlıyoruz. Unutmayalım ki geri dönüşüm geleceğe bırakacağınız en büyük mirastır. Sizler de bu sürece ortak olmak isterseniz ev ve iş yerlerinizde geri dönüşüm malzemelerini ayrıştırarak bizlere destek olabilirsiniz.